KIA masat 2 dap a masat 11 dap dung ginra, Sinna ginwang ginjaw, Myitkyina ginwang, Danai Lidu lam mayan, Dumbang mare hte, Loili Yang hka lapran kaw April 11 ya shani hkying 11 aten daram kaw nna, KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen dap ni kawn KIA ni nga ai shara de htu shatut shamu shamawt hkawm ai lam nga ai majaw, KIA hpyen hpung ni kawn hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai re lam ginra masha langai tsun ai. March ta 31 ya shana hta mung, masat 1 dap a masat 7 dap dung ginra, Putau ginwang, Sumbi Yang mare hte, Shingkap Bum lapran, Kagam hka grup yin shamu shamawt hkawm ai, Myen hpyen dap Hkalaya 138 hte, KIA ni gasat poi byin ai hte, dap a masat ginra, Chauji kaw nga ai, Myen hpyen dap hte KIA masat 5 kata na hpyen hpung ni mung, gasat poi byin ai lam na chye lu ai. KIA masat 8 dap a masat 5 dap dung ginra kaw, Myen hpyen dap jep nbungli lahkawng hte, March ta 31 ya shana de hkying 3 aten daram hta, bawm wa gap jahkrat ai sha n-ga, ginjaw ginra, Shanghkawng Bum hte, Nhkram Bum kaw dap jung nga ai, Myen hpyen dap Hkalaya 56 ni mung, grup kra de masat 11 mama gap bang ai lam, Maji Gung kaba kaw nga ai, Myen hpyen dap ni mung, Lawhkum hte Gat Rawng grup yin de 105 mama lahkawng lang gap bang ai lam na chye lu ai.